Mağaraya baskına giderken atının tökezlediğini söylemişti. Niyeti belliymiş soysuzun. Bu altınların da nereden geldiği belli. Nerede bu soysuz? Alplerle birlikte Gökçe Hatun'u aramaya gitmiş. Geberteceğim o soysuzu. Öfken büyüktür Tuğtekin Bey. Lakin seni Gökçe Hatun'a götürecek olan da bu ağaçtır. Bilirim Ertuğrul Bey. O it beni Noyan'a götürecek. Ben de ikisini cehenneme yollayacağım. Noyan istemediği sürece ona ulaşamayız. Ondan bir işaret beklemeliyiz. Noyan, Gökçe Hatun'u emrettiğiniz gibi obadan kaçırdı Emir Hazretleri. Âlâ, aferin bu açar. Gözümdeki yerim gittikçe yükseliyor. Devletimiz için her daim boynumu vermeye hazırım Emir Hazretleri. İmdi sıra Tuğtekin'de. Hemen Noyan'ın yanına git. Tuğtekin'in işini bitirin. Emredersiniz Emir Hazretleri. Zungurtekin Bey geldi Emir Hazretleri. Hemen gelsin. Sen arkadan çık. Gün doğunca Noyan'ın yanına git. Tuğtekin işini bitir. Baş üstüne, müsaadenizle. Hoş geldin Sungurtekin Bey. Buyur hele. 2 lokma ye. Hayrola? Canını sıkkın gördüm. Noyan'ın inini bulduk. Askerlerini öldürdük. İnini yerle yeksan ettik Lakin ne onu ne Şehzade Yiğit'i bulamadınız. Hı? İnini basacağımızı biliyordu. Obadaki yokluğumuzdan faydalanıp Tuğtekin Bey'i tuzağa düşürmek için Gökçe Hatun'u kaçırmak istemiş. Obaya gönderdiğim hapımdan haber geldi. Noyan istediğini almış. Üzüldüm Sungurtekin. Gökçe Hatun'la aynı otağda kardeş gibi büyüdüğünüzü bilirim. Soyumuzu kurutmak için ettiği yemini bir bir yerine getirmektedir. Ona hizmet eden biri var obada mutlaka. Yalnız olmadığı belli. İmdi sıra sana verdiğim sözü tutmaya geldi. Devletin istikbali kadar kendi obanın da istikbalini düşünürsün. Bunu bilirim. Haklısın. Noyan yalnız değil. Yanında obanızdan bir kadın olduğunu öğrendim. Bütün oyunlarında onunla birlikte yapar. Kimdir bu kadın? Noyan'ın yerini de öğrendim.
Nerede? Gökçe Hatun'u kaçırdıysa gizli yerine götürmüştür. Şehzade Yiğit de orada olmalı. Sultan Alaaddin'in sana verdiği vazifeyi yerine getir. Şehzadeyi öldür. Gökçe Hatun'u kurtar. Ve hain kimmiş öğren. Emir Saadettin. Nerede bu gizli yer? Hele iki lokmayı. İyice dinlen. Yarın ikimiz için de cenk günüdür. Sen Noyan'ın hesabını görürken